Dydd Gwener Groglith. Pan gododd yr haul fwra Gwener, dwi'n cofio bod Caiaffas wedi trefnu i fynd â Iesu at Pilat, yr haglawr Rhufeinig yn Jerusalem. Ond pan oedd Pilat ddall fod Iesu'n dod o Galilea, dyma fo'n penderfynu i ddanfon o at Herod Antipas i'w ddedfrydu. Cofio bod Herod wedi holi Iesu, ond eto bod Iesu wedi gwrthod i atab o hefyd. Dwi'n cofio bod Herod a'i filwyr wedi sbeitio Iesu, a bod nhw wedi rhoi clogyn grand amdano fo, cyn i ddafnon o'n ôl at Pilat. Pan ath i tua 8 o'r gloch, ac ar ôl holi Iesu'n fanwl, dwi'n cofio bod Pilat wedi dweud wrth yr awdurdodau Iddewig, deud nad oedd achos, na gynna fo'm achos o gwbl, doedd o'm yn gweld bod achos o gwbl yn erbyn Iesu, ac dyla Iesu gael ei rhyddhau yn syth. Ond nid felly digwyddodd hi. Roedd yr awdurdodau Iddewig yn gandryll, di gynhyrfu'n lan, ac yn mynnu bod rhaid i Iesu gael ei gosbi. Rwan gan bod hi'n wyl, roedd yn arfer gan yr Rhufeiniad i ryddhau carcharor o ddewis y bobl. Dwi'n cofio bod nhw wedi dod â Iesu a'r llofrydd yma, dyn o'r enw Barabas, o flaen y dorf, mwyn i'r dorf ddewis rhwng y ddau. Pilat wedyn yn gofyn i'r bobl, pwy dylai gael ei ryddhau? Cofio bod y dorf wedi deud Barabas. Dwi'n cofio bod Iesu wedi cael ei guro eto gyn y milwyr a'i amharchu. Cofio bod nhw wedi plethu coron o ddrain a'i gosod ar ben Iesu, i rhoi'r fantall borffor amdano eto. Brwnt, de. Wedyn i bod nhw wedi arwain Iesu i le o'r enw Golgotha, lle hefyd sy'n cael ei alw'n Galfaria. Cofio clywed bod y milwyr ar y ffordd, i'r lle ofnadwy hwnnw, wedi gorfodi dyn o'r enw Seimon o Cyrene i gario'r groes, a Iesu tu ôl iddo fo. Cofio wedyn mae tua 9 o gloch y bora oedd hi pan gafodd Iesu i groesoelio, a hynny rhwng 2 lidar. Dwi'n cofio bod y milwyr wedi gamblo wedyn am ddillad Iesu. A Pilat wedi trefnu gosod y geiriau Iesu o Nazareth, brenin yr Iddewon, uwch ben Iesu. Gan mai dyma'r cyhuddiad yn ei erbyn. Oedd y teitl yma wedi sgwennu mewn 3 iaith, Hebraeg, Lladin a Groeg. Cefais wybod mai Hebraeg oedd iaith yr Iddewon. Mae Lladin oedd iaith yr ymerodraeth. Mae Groeg oedd prif iaith addysg y cyfnod. Dwi'n cofio clywed hefyd bod yna rai o'r dyrfa'n syllu mewn rhyfeddod at yr hyn oedd yn digwydd. Bod eraill wedyn fatha'r milwyr a'r arweinwyr Iddewon a hyd yn oed un o'r lladron oedd yn cael ei groesoelio hefo Iesu yn ei watwar o. Ond roedd yna rai o aelodau o deulu Iesu a'i ffrindiau hefyd yn gwylio'r dioddau ar y groes. Ymysg yr rhain roedd Mair, mam Iesu, a'i chwaer Mair gwraig Clopas, Mair Magdalen a Ioan. Cofio bod y lleidr nad oedd yn gwatwar Iesu wedi gofyn iddo gofio amdano fo o flaen Duw. A dwi'n cofio clywed bod Iesu di atab, heddiw y byddi di gyda mi ymharadwys. Cofio Iesu'n dweud, Dad, maddau iddyn nhw. Dydyn nhw'n gwybod be maen nhw'n neud. Anhygoel, bod Iesu'n medru dweud hynny. Cofio wedyn bod bob man di mynd yn dywyll rhwng hanner dydd a 3 o'r gloch. Bod Iesu'n nghanol y tywyllwch yma wedi deud wrth ei fam,
am feddwl rwan am Ioan fel mab. A dweud wrth Ioan, dyma dy fam di. Clywais bod Ioan o'r diwrnod hwnnw wedi gofalu am Mair fel ei fam ei hun. Pan nath hi'n drio'r gloch, dwi'n cofio fod Iesu wedi gweiddi'n uchel. Fy niw, pam ymgadewais. Cofio bod y milwyr wedi cynnig gwin sur iddo fo, eto'r mwyn i watwar o. Ond cofio mam atab Iesu Grist o deud, gorffenwyd. Dwi'n cofio fod Iesu wedyn wedi gwiro i ben a marw. Clywais wedyn bod un o'r milwyr wedi dod at Iesu a'i drywanu fo'n ei ochr efo picell a bod y cyfan rwan wedi gorffan. Ond ychydig cyn i'r haul fachlyd, dwi'n cofio fod un o'r enw Joseph o Arimathea, i ddew cyfeithog, wedi mynd at Pilat ac wedi gofyn iddo fo ryddhau corff Iesu mwyn iddo fedru i gladdu. Cofio fod Joseph a dyn o'r enw Nicodemus, i ddew pwysig arall, wedi cymryd corff Iesu a'i rwymo mewn cadachau o liain gwerthfawr. Cofio fyddent i gladdu mewn bedd oedd yn perthyn i deulu Joseph. Cofio darllen yn Ioan 19 ac adnod 38 bod Joseph yn ddisgybl cudd i Iesu Grist. Ond eto, dwi'n cofio cymaint a hyn. A sut dwi'n cofio gymaint a hyn? Wel, dwi'n dweud eto, am fod na rei di mynd i'r draffadd i ddeud yr hanes wrtha fi. A well i minna eto, fynd ati i ddweud yr hanes yma wrth bobl eraill. Ia, dyna ddi Gwenar. Ond cofiwch, mae di Sul yn dwad. Gawn ni weddio. Arglwydd da, helpa fi eto heddiw i ddall ychydig yn fwy am hanes y dydd Gwenar hwnnw. Pan ddeuthpwyd â Iesu o flaen Peilat ac yn y diwedd ei ddedfrydu i gael ei groesoelio. Diolch i ti am ffyddlondeb yr rhai arhosod hefo Iesu. A hyd yn oed bod hefo fo wrth y groes. Diolch i ti am y lleidar ar y groes nath droi at Iesu a'i adnabod fel mab Duw. Diolch i ti am y gair gorffenwyd. A minnau erbyn hyn yn deall bod Iesu yn ei waith ar y groes wedi gwneud pob dim angenrheidiol mwyn i ni fedru dod ata ti. A diolch i ti am gael gwybod na dydy'r hanes yma ddim yn gorffan heddiw ar dydd Gwenar y Groglith. Am bod dydd Sul yn dwad. Diolch Arglwydd da. Diolch yn enw Iesu Grist. Brenin y brenhinoedd. Am brenin i. Amen.